Licenciado Tito Laclé. Tito, informe tin hopi ohi. Informe tin hopi, mas y mas e lunan, e djalunanan ta cuminsa, of e dianan di siman normal ta cuminsa parse riba un djaluna ora cu ta un despues di un fin di siman largo of un fin di siman cu yen di actividad, pero tur dia dianan aki for di basta tempo caba bo no ta ripara un diferencia, no tin un low season di noticia, ban pone asina, y e ta acumula. Esei ta hasi outomátikamente ku bo ta haña e feeling ku e ora òf e dianan, e simannan ta bula lihé ku no bo no a ripará mes ku ya kaba nos ta riba djaweps i fin di siman ta mañan. Korekto. Anto esei ta sigur un un bon informashon pasobra hopi notisia ta wòrdu kompilá, ta wòrdu mandá i i Bo ta ripar'é tambe na bo tin un kantidat di notisia ku bo ke presentá, pero pa motibu di tempu hopi bia nos ta end up no por pasa lamentable tur e notisianan, pero tene kuenta si i garantisá ku nos tin e notisianan mas importante bo ta skucha nan aki promé i e otronan ku por ta nos no alkansá Ta pasobra por ta no ta menos importante pero nos ta pasele sigur e dia despues y si no bo por lesele semper riba noticiacla dot com y tambe en conjunction cu Power FM y Power TV e union ey ta fuerte y bo ta bay wak mucho mas trabounan den futuro cu e relacion ey. Y awor e gran cu Facebook no? Correcto, correcto. Bo por bay riba Facebook awor aki di Power TV, Facebook di Power FM y Facebook di Noticia Cla bo ta Tres forma, bo no por bisa mi ku bo no a wak Ruben, bo no a wak Tito of nos no ta importante te noticia, bo a wak of bo skucha den e kaso aki imagennan ku bo ta wak i audionan ku bo ta skucha di kosnan ku a sosode of na Aruba i tambe den region di Bia. Awe ta diesinko di sèptèmber, manera ya ta konosí, i nos ta nèt meimei di luna. Aki diesinko dia nos ta kaba ku luna di sèptèmber. I nos ta kuminsá di bia pa luna di òktober, ku tantu pa Ruben ku Tito ta e luna di fiesta. Nos ta habiele ku un Prinsjesdag i nos ta kabele ku un Prinsjesdag. Dus, Koningsdag. Nos ta kuminsá ku Koningsdag i nos ta kabele ku un Koningsdag. Ban rápidamente pa nos titular na notisianan mas importante pa e dia di awe. I den nos titularnan di notisianan mas importante, ocho minuut pasá di diesdos. Esaki ta noticianan cu nos tin pa bo awe. Aruba por haya un campo di refugiado pa venezolano. Ta conta bo na unda, cuanto y cuanto tempo. Hopi hende ta preocupa, hopi hende a spanta, hopi hende ta haci pregunta. Kiko esaki ta? Awe, Corsou ta lanta plat, hopi caminda sin coriente, sin trabou, sin scol. Nos tin detalles pa bo tambe for di Corsou. Nos tin update tambe di situacion e caso di Wayaca, unda cu lamentablemente un famia chines a keda desrumpi unda cu un señora ta fayece, su casa ta herida. Y tin mucho mas cos rond esey, tur esey nos ta actualise pa bo awe tambe. Tin un discusion fuerte den parlamento cu a kere cu ta tin bringamento entre parlamentarionan, no atrobe. Tin detalles den pa bo tambe. Economia di Aruba ta expandiendo. Chikito pero e tei. Banco Central ta na palabra. Nos ta den siman di Aruba Art Fair. Un rato pasá nos a mira varios persona pintando en vivo na San Nicolas. Nos ta actualisá informacion ei pa bo tambe. Detayenan interesante. Autonan ta presentá dealnan special. Companianan, mehor dicho, di auto ta presentá dealnan di autonan nobo. Aruba Bank Ta lansa un producto completamente nobo. Millones inverti pa loke ta nan app nobo, nan website nobo, online banking y mucho mas. Tur esei awe tambe hopi informacion pa crunch den un solo ora. Nos ta purba logra tur esaki pa bo awe. Y sumamente contento cu abo por ta parti di e noticiero di awe merdia. Un bia mas, feliz merdia. Y nos tin 10 minuut pasá di 12 riba un jueves dia 5 di um, september. Ruben, awe uh, riba portada di Noticia Cla pa tuak noticia ku hala hopi atención, ku a pone hopi hende traha y hopi hende puntra yen di kos. Ta trata di uh, un karta ku a lek di parti di DOW pa minister di infrastruktura Señor Benny Zievinger cu ta haci mencion di un plan, un draaiboek pa un caso di un. inloop of un éxodo di venezolano, kantidat grandi di venezolano, i si nan mester bin Aruba, kiko ta bai hasi ku nan? Pa hopi tempu ta tin hopi rumor, ta tin hopi spekulashon, ta tin hopi inkietut pasobra ta tin informashon ku no tin un draaiboek of e draaiboek ei ta skondí. Cruz Cora un tempu te hasta bisa ku tin falta di informashon, ku nan ta un di esunnan krusial pa yuda, pero sin informashon hopi biaha nan no por traha. Nan ta e parti sentral hopi biaha, pero nan ta wòrdu lagá afó hopi biaha den sierto konan. En fin, e karta aki ta un karta hopi resien ku nos a pone man riba djeli i nos a publik'é awe den noticiacla.com i tambe ku portretnan di e sitio pa hendenan por bin bei òf pa rekordá unda nan ta papiando di dje. Básikamente Ruben, e ta trata di un karta ku a wòrdu mandá di DOW pa minister unda ku ta splika ku e draaiboek ta ta wòrdu trahá i unda e lokalidatnan ta pa un eventual kampo di refugiado. I einan ta unda ku e doló a kai pa hopi hende, unda ku a lo menshoná dos lugá spesífiko. E plan ta un plan pa amasá komo por lo ménos 500 venezolano ku por bin Aruba den un sierto tempu. Anto e intenshon ta pa ora ku nan yega Aruba, sea ta huntu òf den formanan sporádiko, pa host nan pa e promé 72 ora aki na Aruba na Centro Libertador Betico Croes na Santa Cruz. Despues di e 72 ora mobilisa nan pa Dakota. Bo ta corda unda cu pa hopi aña, hopi, mi ta corda e temponan bunita di baseball Little League. Mi ruman tabata un di esunnan cu tabata tur weekend einan, mi mama tabata einan constantemente y ami tambe. Baseball tabata einan e centro di atencion. Awe el a bira un, un, no ke men ruina, pero el a para na nada. Y e tereno einan lo wordo usa awor aki pa ubica un campo di refugiado pa 500 venezolano cu despues cu nan a keda 72 ora na Santa Cruz, nan ta bay mobilisa pa Dakota, einan den centro di Dakota, letterlijk, y pa un tempo di 6 luna. Hopi pregunta a bin, pakiko einan, pakiko asina largu, pasina asina hopi, i ken ta bai paga pa tur esei, i ki to e peligernan, e ramificationsnan, implikashonnan di trese òf di tin un kampo asina grandi i kon bo ta hasi kontrolá esaki. Mesora no nos a komprendé di Cruz Cora por ehèmpel ku nan a haña hopi yamada omente basá riba e artíkulo aki. Unda ku nan ta nan haña pregunta di hopi prensa kiko ta boso envolvimento mirando ku e ta letterlijk den kura di nan òf patras di nan. Dus si esei ta nifiká ku Cruz Cora ta bai ta esun enkargá ku e parti aki anto nos a haña un un tipo di declaracion, un statement cortico pero al caso y ta bisa basicamente cu Cruz Cora di Aruba no ta un departamento di gobierno sino un vereniging independiente cu ta fungi como auxiliar di gobierno durante di un crisis. Esaki ke men cu den cualkier situacion di crisis gobierno ta pidi asistencia di Cruz Cora como auxiliar pa defende y monitorea Ku derechonan i dignidat humano wòrdu respetá. Tur ser humano tin derecho riba un dak riba nan kabes, awa, kuminda, asistensia médiko i paña. Tur mucha tin derecho riba seguridat i edukashon. Den e kaso aki, esaki no ta nada diferente. Gobièrnu di Aruba ta responsabel, ta esun responsabel pa desaroyo i ehekushon di e plan aki i Cruz Cora por asistí únikamente pa kumpli ku leinan internashonal di derechonan humano. Mester marká tambe ku Aruba a firma un tratado internashonal di refugiado di Nashonnan Uní i mester atené su mes na esaki. Esaki ta enserá ku personanan ku hui for di nan pais pa nan bida no por wòrdu mandá bèk na nan pais orígen. Cruz Cora ta atené su mes na prinsipionan fundamental, di kual un di nan ta humanidat, prevení i aliviá sufrimentu humano sin distinshon di rasa, orígen, kreensia religioso òf preferensia polítiko. Duidelijk pa set the record straight ku unda nan envolvimentu ta kuminsá, unda e ta kaba i unda nan responsabilidat ta, ku no ta nan ta esunnan enkargá ku ta bai manehá òf ta dirigí, sino nan ta un instrumento ku gobièrnu por hasi apelashon riba dje den e kaso aki i ku nan tin un tarea si ankrá ta tratadonan kon tin ku bai handle ku henter un situashon asina. Pero tarea ta keda primordialmente na gobièrnu. E karta. Mandá di Dewey pa gobièrnu pa minister ta hasi petishon ku esaki by the way esaki ta sitionan nos mester di bo permiso pa nos por kibra mi sa kiko palabra ta papiando ta kibra basha bou basha edifisionan bou ku ta einan pa nan prepará e área kompleto pa por trahele den un forma di un sentro di refugiado. Nos no sa si ta ku tent, edifisio i kon esaki ta bai ta ni ken ta bai paga p'e. Esei ta preguntanan ku ta bai ta komo un follow up riba esaki. Tambe den e mesun karta ta hasi un petishon na gobièrnu pa nan tin komprendí ku tin un terser partido ku tin interes den e área i nan ta pidi gobièrnu pa no otorgá permiso na e tersera parti pasobra nan mester di e tereno pa e fin aki esta un posibel kampo di refugiado pa 500 hende máksimo. Awor, bisando tur esaki, no ta un un echo ku e kampo ei ta bai bin. E ta un plan, e ta un draaiboek, ta un nesesidat si e bin ku nan por tin te up to 500 hende. Si ta bai bin 500 hende, niun hende no sa. Si ta bai bin refugiado, niun hende no sa. E ta un draaiboek ku no nesesariamente ke men ku e ta bai sosode asina. Pero hopi hende a reakshoná kaba riba esaki. Obviamente, pakiko? Pasobra nan ta sinti ku ta falta di transparensia, ku e mester bai muchu mas open pa hendenan sa prepará. Shonnan no spanta, no alarmá, e ta un preparashon e ta. Pero awor ku e karta aki a lek, e ta duna trobe indikashon di falta di transparensia. Why weren't we told about this? Pakiko tantu sekresia? Pakiko tantu informashon a wòrdu wantá atras? I ora esei sosodé, un notisia asina ta bin komo un tipo di un bòm. Bo sa, Tito, mi ta komprendé ku e karta aki a sali awor. Nan lo a usa Frans Figaroa como e centro di refugio, of e campo di refugiado, of refugio, mi sa como ta usa precies, pero no ta cota. Y awor ki den e plan aki, den e carta specifico aki, no ta haci mencion di Frans Figaroa. Dus por No, tanto, e hecho ta cu Back pasobra y nos a haci e topico a bira uno cayente algun luna pasa bo ta corda cu nos a puntra minister di husticia si un hende y nos a puntra Cruz Cora tambe si un hende yega y bo a bisa el a bin ilegal el a yega riba un bapor of un barco anto e ta yega y ta bisa e polis mi ta kinan pero mi ke pidi asilo politico Kiko e polis tin ku hasi? Anto e kontesta dawata ta tempu di e minister ku nan ta wòrdu mandá bèk nan pais pasobra e situashon ku tin na Venezuela awor aki no ta esun ku ta kontra nan bida. E ta basikamente nan ta buskando un mihor porvenir pasobra sistema ekonómiko no ta no ta duna pa nan biba einan pero no ta pa medio di nan di nan perde nan bida. Nos sa cu tin un algun persona na Aruba cu ta awor aki refugiado. Nos a entrevista algun di nan. Nos no ta tin mag di bisa di unda nan ta, divulga nan nomber. Um, pero si nan informacion, pero pa motibonan obvio di seguridad nos mester a tene nos mes na e reglanan ey. Pero tin na Aruba awor aki y no por worde manda nan pais bek pa motibonan di um, issuenan politico. Dus um, y nan tin e discrepancia. Hulanda ta bisa mientrastanto nos no ta wak necesidad ainda pa grijp in pasobra um, e situacion ta bou di control. Um, no tin un crisis cu nan ta verwacht cu tin botonan estilo di Cuba pa Miami cu ta bay yega Aruba. Y ta p'e motibo ey tambe e lugar di refugiadonan manera a wordo menciona, centro bario, centro di deportivo Betio Cruz, ta keda como posibilidad, no, no cu e ta un hecho. Mañan e hendenan ta yega drenta den e centro deportivo Betio Cruz. E ta un preparacion y plannan cu tin. E ta un draaiboek, e ta un draaiboek, pero hecho cu e no por ta e lugar cu ta worde menciona. Dus loke e reaccionnan cu mi a haya ta entre otro, berdad nos ta comprende esey, pero pakico asina hopi? Un, dos, nos por handle asina hopi? Kico ta e implicacionnan si bo tin asina hopi hende hunto y nan pasobra bo tin problema cu bo no por maneha nan y E preocupacionnan ey, e sitio tabata menos mal, pakico ta den Dakota, den centro, pakico nan ta mas leu un caminda cu nan tin, nan ta mas aleha. Ami ta wak yegada di e venezolanonan Aruba un un poco dificil, pasobra nan ta binsi pero den barkitonan chikito. Correcto. E e e movecion di e venezolanonan tabata hopi mas facil, Colombia cu tin simplemente un frontera cu akinan Colombia caba y Venezuela cuminsa. Anto nan tabata, nan ta pasando ketu bay mas facil di Venezuela pa Colombia cu nan ta pasando Of e parti mas sur tambe di Venezuela. Pa yega te akinan. Akinan nos por controla nan ainda, mi ta wak e hopi nuchter maybe, akinan nos por controla nan ainda pasobra nan tin cu yega di un barco. Tin hende ta wak nan, tin wardakosta, bo sa tur e Pero ora ki, e problema awor ki ku nan tin tambe ta no solamente e bapornan òf e barkitonan komo ke me, pero nan ta yegando di un forma legal. Ultimo tempu tin masha hopi ta yegando di un, bo baña sinkuenta ta yega di un forma legal i ta disidí no ta bai bèk mas. Dus nan a drenta legal i nan ta ekstendé nan permiso òf nan ta keda mas largu ku nan mester i despues nan ta disparsé i nan ta bira ilegal despues di un tempu. Esei ta e grupo hopi grandi ku ta bin. E tabata un tempu ku e bapor krusero ku tabata pasa, bo por a sali for di Aruba i kada. Pullman Tours. Pullman Tours. I ta tin asina dado un momento ora ku e bapor yega bo ta ripara un batayon di imigrashon i polis ta pendiente pasobra kada bes ta tin dos òf tres òf ku nan santo ta keda atras. Den e kaso aki hopi ta bin ku avion legal komo turista lokal i nunka mas nan ta bin bek. Pero e ora esei nan no ta kai komo refugiado, nan ta kai den e kategoria di ilegal. Korekto. Komo den anto pa ora bo ta trata ilegal bo tin reglanan kon pa saka nan, pone nan bek den avion pa bek nan tera. Pero at the end of the day nan bo nan no ta haya label di refugiado pero nan ta bin ku e mesun meta di refugiado na Aruba pero di un forma legal indirectamente ku ta bira ilegal. Dus e ta un poko dificil pero nan tin un plan. Anto e plan ei a keda divulga of a keda lek i e ta el a bira noticia i ora ki hendenan sa di dje ora ki. I berdad e no ta e por ta no ta big news pero el a hasi su impacto si i ora ki hende tin bai No, e ta hasi su impacto pasobra ora ku bo ta tende ku ta trae bo kurant nan ta bai biba ku tur loke nan por trese kuné i ku ya den e situashon ku nos ta aktualmente tambe ku no ta esun di mas di gaba pa loke ta trata seguridat semper bo ta un beetje huiverig. Bo tin suficiente hende pa controla e grupo aki? Ken ta bai ken ta bai controla e grupo? Bo tin scarcedad di polis, bo no tin suficiente placa pa polis. Dus nos mes tin problema kesey, anto bo ta trece 500 hende of e atrobe maximo di 500, e por ta 100, e por ta 50, nan tin un maximo maximo capacidad di yega 500. Ken ta bai controla e hendenan aki? 24 ora pa dia y e temporada ta 6 luna. Dus e cierto puntonan cu a spanta of cu a hala op e atencion, e cantidad maximo di 5 shen, ta menos, na unda y e largura di e tempo unda cu nan ta bay ta. Ja. Y un bia mas, mi ta sigur cu bo a follow e den e noticianan internacional, ma wak potretnan con e venezolanonan tabata pasa e frontera di Colombia pa drenta paden. Correcto. Y ta laga bo corda ariba loke a pasa Hulanda. Dus Hulanda tambe a su mes cu e ISIS nan. Correcto. Cu tambe tabata, it's quite easy. Ja. Bo drenta Bo Hulanda. Hulanda hopi facil. Mas facil, no? Via Dus België, via varios lugarnan. E nan e, Sí, e situacion sí. ta ta. Correcto. Anto, un pregunta cu ta keda semper, ora mi a lesa bo, um, komunikado tokante esaki. Mi a bisa pero ken ta bisa e ku ta 500 lugá bo tin? Bo no tin lugá. Bo tin un plan. Bo no tin lugá. No, mi a bisa no mi ami por tuma 55 shen hende. E no ta un katastrofe ku ta tumando lugá na Venezuela. Si en kaso ku ta tin un inundashon òf tabata tin whatever ku por a tuma lugá na Venezuela, anto nan ta pidi ayudo, anto nan ta bisa kua di e paisnan den besindario lo por host un par di e damnifikadonan. Mi ta kere ku Aruba lo e por, no bisa si nan mi shen pa mi kuida nan. Ta tin hasta e pensamiento ku Aruba a yuda, of Venezuela a yuda Aruba awor aki den e parti di PDVSA, di Citgo, anto it's payback time, ok, mi a yuda boso kinan awor aki, habri porta, laga hendenan aki bin pasobra of. Pero, pero e ora e tin ku bira ofisial. Korekto. Bo ta komprende? Ya. Pero ya, esei ta e situashon, atrobe, no ta 500 lo bin. Ta un máximo di capacidad cu nan. Akinan tin mas cu 500. Sí, ba comprende? Dus, anyway, cierto situacion, 26 minuut pasá di 12, nos ta cubo te cu 5 pasá di 1 awe merdia. Ora nos ta bek, nos ta conversando por suburbando mas en contacto cu nos coleganan di Corsou, pero nan mes ta man yen cu noticia pasobra awe firma ainda shetor Corsou ta practicamente plat. No tin disturbio si, no Tito? Ablief? No tabata tin ningun disturbio ainda? Ta tin varios aresto cu a tuma lugar for di ayera pasobra nan ta huiverig, tin bo no por tin grupo di mas cu cuater hende hunto y varios detencion a cay caba den cuadro di nan tin e polisa di of politica di Zero tolerancia, dus nan no ta tolera nada. Ta tin varios detencion caba di ayera caba pa awe riba esey. Pero aki rato nos ta conversa cu si ta posibel, si nos logra drenta cu nos coleganan di Tele Curaçao cu ta por informa nos di e situacion. Si no, nos ta len cu Tele Curaçao un rato pa wak kico ta e situacion actual. Ya caba nos tin djes 2027, nos tin mas o menos cinco ora di un paro general, ta tin dos Caso of tres caso den corte pa purba cambia esaki. Ora nos ta bek, nos ta combersa cu nan si por pa wak con ta para na Corsou. Hey subi ban nos tur den stad Ban shop den Oranjestad Baya pa trabou, pa sali of pa sport Sapato, tas, beyesa y hopi mas. Shop den e tienda y restaurantnan aki y nos ta cubri bo parkeo. Y si bo sali cliente di luna, bo ta gana bo compra bek. Corda warda bo recibonan. Hey sis, hey bro, ban shop pa wo Ban den ban sushi no. stad. Oranjestad. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like You Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá marka strea 153 hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga 25 florin pa 30 dia. Ku Roam Like You Home tur yamada risibí ta grátis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like You Home bishitá digicelaruba.com. You keep playing where you shouldn't be playing. And you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah. And what he knows you ain't had time to learn. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Bon tarde, bon tarde meneer. Mi por a tuma bo pedido. Nam un Hawaiian bacon, pineapple, anto sele combo. Ok, bo ta sele combo pa. Ki bo kier di bebe? Bo kier biggie size? Bo kier koi ku chili of bo kier koi ku fries? Ku strawberry lemonade, anto cambia batata pa chili. Wendy's, now that's better. Esey ta tur, of algo mas? Ay si djis nam un frosty pa mi hiba kas. Small, medium of large. Junior, no lubida mi Hawaiian. Bo ta buscando un auto elegante, un auto cu estilo, un auto espacioso, un auto cu un bahul grandi y sigur un auto cu un entertainment system cu USB y Bluetooth ready y laga mi bisa bo, un auto cu ta bin cu su alarma y aparte di esey auto ki nan no ta horte. Bin aki nan na showroom di Ultimate Automobiles pasobra cu aparte di tur e beneficionan cu e auto aki tin, tin 5000 florin Di descuento. Esey ta e automatic savings cu nan ta ofreciendo bo awor aki. Yega aki nan na Ultimate Automobiles den e showroom puntra pa Mister Franco right here y e lo duna bo tur informacionnan. Tabata un mucha tan fácil, pensé un biaha mas. Nos ta schedule yen y exigente. Skol, bijles, música, baile, deporte, hunga y esey ta djaluna so. Bida di un mucha por ta mesun druk ku di nos. Y mi ni menciona e stress! Yuda nan enfrenta nan dia ku Kedi Farmaton Syrup, un kombinashon dushi di vitamina y minerales plus lysine ku lo stimula nan apetit pa asina yuda nan krese saludabel ku yen di energia. Y si mami tambe tin stress manera mi, tin kapsula di Farmaton specialmente pa mami y papi. Kedi Farmaton, pa un mucha saludabel y contento. Sagicor Life. Abo mester di un ayudo pa loke ta waste bus bucket residencial of comercial? Facil! Yama awor aki. Yama telefon 594 3757 y bo ta conversa cu Mister Bucket di Ecotech. Nan tin tres diferente bucket, uno di trin di 20 yarda, uno di 5 yarda y uno di 10 yarda. E 10 yarda un small bucket, e di 5 yarda ta un junior bucket y esun di 20 yarda ta un big bucket. Yama Mister Bucket na telefon 594 3757. Bo ta bisa nan mi ke papia ku Mister Bucket pa asina bo tin bo waste bucket residencial of comercial. Ecotech ta ofrece bo e servicio ei. No lubida. Pero ben ayer tin otro caso den parlamento unda cu dado momento a wordo yama polis pasobra arrancamento tin bringamento den parlamento ora cu dos parlamentario lo a Na no ta bisa, mi sa si mi a usa e palabra ei na radio, nan subi lomba di otro. Yeah. Básicamente, um, y va basta verbal, tiramento di palabra di un banda pa e otro banda. Uh, loke a sucede ta cu ta tin peticion pa yama un reunion uh, publico unda cu Mester a papia cu Minister Arthur Dowers riba e situacion di criminalidad cu um, mesa Hopi hende tin panico, nan ke sali nan cas, etc. Nan ta kere haña sa di e minister kico ta bay haci, pero a dicidi e ora, e voorzitter a dicidi e ora cu e no ta duna un reunion publico, sino ta converti den un bijeenkomst cu tin su limitacion pa compara cu un reunion publico unda cu bo por debati solamente den cierto forma, cierto cosnan bo no por bisa, bo no por trece dilanti, etc. Dus e no tabata loke oposicion a crea. Ke ta ta ke i nan a bai den e forma ei. I einan a surgi un diskushon entre e lider di frakshon di mep, señora Evelyn Wever-Croes, y miembro di fraccion di avp Clarisca Velasquez y esey a bay asina verbal tin un video ta circula bo tin e video riba Noticia Cla bo por wak e unda cu palabranan ta cay mandamento di otro bo mesa el a bay basta fuerte basta fuerte. Wat een bijeenkomst. Wat een bijeenkomst. Nos por pasa parti di dje pero e e tabata e tabata algo bastante interesante pa usa palabra nechi Pero e no tabata algo bunita pa wak y cada un ta defende nan curpa. Especialmente ora bo ta papia di un parlamento di Aruba, no? Correcto. Y den e caso aki, aunke, den e caso aunke e no a wordo televisa, ta tin video cu a mira esaki of cu a pone esaki, straks nos por pasa parti di esaki audio pa bo scucha sikiera kico ta loke a sosode den parlamento ayera, pasobra e no tabata nada bunita. Loke bo ta escucha awor aki ta cierto partinan den parlamento unda cu esaki tuma lugar. Ta imagennan cu nos ta pasando. Bo Pues e intercambio cu ta tin di palabra entre e parlamentarionan, gritamento di palabra di un banda pa otro banda y dado momento e parlamentario di mep a dicidi di bandona sala ke men e no ta wanta mas esaki, e no ta parti di e teregedu aki, dus el a bandona sala. Atrobe Ruben un forma di despliegue di informacion of di palabra cu no ta digno di un parlamento. Fraccion di avp no kier a comenta oficialmente riba djele y a bisa solamente it is what it is y cada un ta culpa otro. E unico reaccion cu mi por haya di parti di lider di fraccion di avp tabata corto y el a bisa basicamente ayer anochi ora nos a conversa cune cu Avp a pidi un bijeenkomst pa nos por papia ku tur instansia i despues wak si ainda mester yama reunion públiko. Mep, PDR i Mariluz Lopez Tromp tabata kier un reunion públiko. Voorzitter a yama e bijeenkomst i despues lo wak si un reunion públiko ta nesesario. Nos a puntra el over di diskushon entre Clarissa Velasquez i Evelyn Wever-Croes di e sei mes. Evelyn Wever-Croes no tabata di akuerdo. Pero e no ker duna un reakshon, no ta nesesario, e tabata un reakshon fel di Sra. Wever-Croes ku ta keda pa su kuenta. Ta e nan e reakshon di frakshon di avp na nos riba esaki. Dus. Pero nan a yega na algo si, Tito? E bijeenkomst aki tuma lugá òf e no a kuminsá mes nan a diskutí fuerte? El a tuma lugá, pero e no a terminá i nan a pidi mas tempu pa nan bai bèk pasobra nan a wòrdu pidi sifra ku nan no por duna, informashonnan ku ta ta falta. Interesante ta ta ku a probechá di momentu ei ku bo ta tin e miembro di frakshon di mep a pidi na fiskal, Fiscal cu ta presente, fiscal mayor, y e di, by the way, na Hulandes, pa e comprende, posiblemente, e di, by the way, algun dia pasa nos ta tin señor Benny Zievinger, kico boso ta bay haci cu señor Zievinger? Boso ta bay investiguele, si of no? Entonces el a probecha di e oportunidad di tin nan eynan on the record pa haci el e pregunta. Kiko nan a kontestá? Mi no por bisa bo, mi no ta na altura dje esei, pero si mi a wak na te parti e mi a wòrdu avisá di dje. Dus e tabata un reunion sumamente interesante. A posponé e reunion ku ta tin poní ayera pa ku señor Zievinger, pa esun aki tuma lugá, pero e no a konkluí, dus no tin muchu mas detayes riba esaki. Ora nos tabata papia riba dje ayera mèrdia durante notis tokante e detaye aki tambe. Korekto. Si e reunion di Zievinger a tuma lugá si òf no, i aparentemente el a wòrdu moví pa. El a wòrdu moví pa otro fecha. E ta tuma kuminsá si nos no sa ki fecha e ta bai ta, pasobra e mester keda kontestá e preguntanan. Ta ta tin loke pasa den e reunion ei siman pasá djabièrnè tabata ku konstantemente ta tin e minister a disidí di usa un otro táktika. Dus si abo bin ku puntonan kontra mi, ami ta bòlta e kos den bo kontra. Korekto. Anto ku nòmber di menshon i kada bes kada persona ke ta ta dirigí su mes ta ta pidi un punto di òrdu i dado momento ta tin kuater persona so ke kombersá di e lista di diestres òf diesinko. Anto e voorzitter kada bes ta ta bisa shon minister please kontestá e pregunta pasobra nos tin diestres hende i si kada bes un bai pidi punto di òrdu e reunion ta bai bira. hopi largo y esey a sucede Sí, tambe. final, ja. Exactamente. Dus esey ta tactica, nos ora bisa esey ta politica, pasobra si abo yama mi pa cuestiona mi maneho, abo tin cu warda e ora cu ami ta bin bek pa bo, mustra bo wak pa bo cura ta limpi prome bo wak den di mi, anto bo acusa mi di algo, you better have proof y mi ta bay mustra bo cu e persoon cu ta culpa mi, Abo mester ta mas limpi ku mi. Den kuadro ei esei ta nan kementa, esei ta loke ta politika, en fin, esei ta loke a wòrdu hasi. E reunion ei no tin un fecha, mi ke sa, pasobra den meantime tambe e e presidensia a kambia, dus e reunion a wòrdu yamá pa ayera, si mi a pasa dor di voorzitter anterior, nos tin un voorzitter nobo, Mervin Wyatt-Ras, i e tin ku yama e reunion próksimo awor. Mi ta kere ku esaki tabata e promé fireproof pa nos presidente nobo. Korekto. Nos tin 40 minuut pasá di 12. Tambe nos ta drenta di bia den updates i tin nos ta purbando bai update riba e kaso di Wayaca ku ta keda uno lamentabel. Ayera nos a raportá i el a bira notisia di ayera pawe ku ta e update ku e kurpa di e dama ku a pèrdè su bida Sasha Fong a ta den beslag y lo haci autopsia. E preguntanan cu nos ta hayando nos no tin contesta pa nan. Pakico un patologo di Corsou tin cu bin, no tin na Aruba? Pakico tin cu warda te djaluna otro siman pa haciele? Pakico no por haciele mas prome? Pasobra ta tarda e proceso di entiero, bo ta tin e famianan mas di angustia, you know. Preguntanan ku nos no tin kontesta riba dje. In the meantime, tin detayesnan ku ta saliendo afó, deklarashonnan ku e yu di e víktima lo a hasi i sierto medionan lo a publiká esaki públikamente despues nan a desparsé, ta pone ku kiko a sosodé. Dus interogashonnan, segun interogashonnan ta tumando lugá, mas i mas detayes ta biniendo na kla. Nan a interogá tambe e e víktima ku ta na hospital. E tambe a kuminsá papia, e yu hòmber a kuminsá papia, ma komo nos a komprondé, nos no tin ofishal e detayesnan di esei, pero e investigashon ta kanando. E e akusado òf e sospechoso den e kaso ta unu no a wòrdu lokalisá ainda. Esei e ta fugitivo ainda i esei tambe tin Nan tin otro pista koriente. riba dje si, Tito, Nan riba tin tende? varios pista, nan ta trahando riba djele, manera nos a bisa ayera ku a base di evidencia ku nan a haña den e auto ku ta indiká ku e persona aki lo ta heridá, kon el a heridá su mes no ta konosí. Dus nos no ke bai spekulá riba e kaso aki, pero polisnan ta trahando, tin un team di por lo menos 50 hende riba e kaso aki. Loke si bo ta nota ta ku E bario, ku ta un bario trankil, a kuminsá mobilisá i awoki ta purbando di organisá un tipo di un neighborhood watch. Vários otro lugarnan na Aruba ku tin neighborhood watch kaba a sera kabes i bo ta ripará ku siudadanonan a kuminsá Protegé nan mes. protegé nan mes i Organisá nan mes. organisá nan mes, Ja. e palabra, danki, pa make sure ku nan ta protegí pa evitá ku algu asina lo por pasa i si e pasa mes ku Pasa riba e e neighborhood watch, mas informacion por yega na polis mas lihe. Bo ta uni cu otro, bo tin mas coneccion, conocemento di otro, conoce ken bo bisiña ta, pa bo sa cu bo ta reconoce cierto cosnan. Por ta bo no por evita e acto di tuma lugar, pasobra si ta tuma lugar, pero door di tin mas conocemento, Uno por yuda e otro mucho mas lihé ku mucho mas informashon. Mi sa ku yama e señora banda di mi, kon bin, mi mi sa ku tal kos tin movishonnan. Tin hendenan ku ta biba konstantemente na kas ku ta wak un patronchi, si e patronchi ei kambia, nan por duna informashon na polis i solamente si bo tin. Korekto, bo number di selular ku bo ta konektá. Korekto. Mi bisiñanan, por ehèmpel, ora ku nan biaha, nos ta avisá otro ora ku nos ta biahando, si nos wak algu. Tito, bo kachónan ta blaf hopi. Tin algu na bo kas. Unda bo ta? Kosnan asina. Bo sa? Dus, nan ta bo ta pendiente di otro i un ta yuda otro mas lihé. I naturalmente wak bo tin un bon sistema di alarma ku mi ta rekomendá bo sinseramente pa bo usa smart systems. Definitivamente. Ami Hende ta aki ta keda, kampion. ami ta keda pari riba kachó. Bo, bo, Sí? bo mester, sí, paso mi tin alarm system tambe i ora bo bai polis, mi tin dos of tres instancia ku polis ta puntra bo tin alarma? No. Bo tin kachó? No. Kua di dos? Tur dos, pasobra un, si un, si un faya bo tin e otro i tòg kachó ta keda un vehíkulo, of un vehíkulo no, un, un forma Ku di experiencia propio, nan a horta full rond, pero nan no horta sa mi. Pero Quieto. Si. No bisa nada. Okay, no bisa nada. Okay, alright. No, pero bo tin formanan ku bo por No, kontrolá mi tambe ta esaki. kere masha hopi den kachó, o sea, Tito, nan, nan tin nan, Na presencia nan ta so kaba, avisabo. na presencia ko sa kaba ta Nan ta planta avisabo, respet. y como doño den kachó, bo sa kore kachó hasi waf, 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 e ta solamente kibrando mi korant. Correcto. Pero ora ku e kuminsá Kon e e ora bo sa ku Kon e ta Rubén? E ora bo sa ku Wak somebody Power TV, bo tin wak expresion di Rubén Garcia kon e ta hasi ale. Ento e ora bo sa ku tin tin hendenan indeseado den bo kura, no? Claro. Of around pafó, no? Correcto, correcto. Bo konosé e sonido di bo kachó. Correcto. Su blaf bo Bo sa. konosé sigur sigur. Exactamente. Dus bek pa al gek het op een stokje, ban bek pa e seriedad di e storia aki, unda ku Ta trahando, polisnan ta trahando, ciudadanonan ta trahando di nan banda pa make sure cu esaki no sosode mas e forma y polis ta probando pa resolve e caso. Asina cu nos tin mas detayes nos ta presente pa bo sigur pasobra e ta importante. Ya, ban spera cu nan resolve e caso sikiera pa nan por detene e e persona aki cu a comete acto bochornoso na Wayaca y cu e lo tin cu duna cuenta. di su actonan di Sigur, anteayero. sigur. Y nos ta bai pa nos parti comercial, ora nos ta bai Cuba nos tin mucho mas informacion djis corda cu awe ta djaweps, zekermente cu awe tan tur dia bo tin chance di gana premio cu Lotto. Lotto ta cambia bo bida y como tal no tin nada miho cu bo ta parti di Lotto. Awe bo por gana e jackpot di 61,000 florin cu Lotto di dia. Corda cu un ticket ta costa solamente Dos florin. Mañan ta djabièrnè, dia di Mini Mega i su Mega Plus, bo por gana e jackpot di 380,000 florin ku su Mega Plus mañan. E jackpot di Mini Mega ku ta kosta sinku florin ta 250,000 florin den pòt i Mega Plus ku ta dos florin mas tin 130,000 florin èkstra den pòt. Ayera nochi Loto sinku a keda den i pa djasabra awo bo por gana e suma di 150,000 florin. Loto sinku ta kosta solamente kuater florin. I awo si bo tin ku hasi bo kurá limpi, no lubidá tin un Mister Bucket. Ecotech ta ofresé su Mister Bucket. Su telefòn ta 594 3757. Tin tres diferente bucket, tin un bucket chikitu, mediano i grandi. Bo tin yama nan small bucket, dies pia, e tin e junior bucket di diesinku yarda, mihor dicho. No pia yarda. I e big bucket di 20 yarda, tres diferente tamayo, bo ta yama Mister Bucket di Ecotech, anto e ta duna bo tur e solushon, e ta buki pa bo, nan ta perkurá pa delivery, ama us'el e hopi biaha i e servisio ta fenomenal, nan ta bisa bo tal dia nan ta tresel i nan ta tresel, esei tal dia nan ta buskel e bek sin ningun problema. Mister Bucket, 594 3757. San Nicolas, what's up? Where have you been? Where? Where are you now? Your light has been dimmed down. Your color has faded. Gone. Where's the dance that brought life to the city and streets? That unique sound and music and beat. Come back to me, my dear San Nicolas. We need you more than ever to shine again. We will have the chance for our city to come back to life. 16, 17, 18 of September. Blazing, passion, rocking, confidence. Past has become present. Art will rise in Sunrise City. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Deer abo tambe di klek riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di 24 ora. Mi ta deer bo tambe pa klik riba VOD. Setar. Creando conexion. Bon tarde, bon tarde meneer. Mi por a tuma bo pedido. Nam un Hawaiian bacon, pineapple, anto sele combo. Ok, bo, mi ta sele combo pa. Ki bo kier di bebe? kier biggie size, bo kier koi ku chili of bo kier koi ku fries. Ku strawberry lemonade, amanto, cambia batata pa chili. Wendy's, now that's better. Esey ta tur, of algo mas? Ay si djis na un frosty pa mi hiba cas. Small, medium of large. Junior, no lubida mi Hawaii. Hey subi ban nos tur den stad Ban shop den Oranjestad Baya pa trabou, pa sali of pa sport Sapato, tas, beyesa y hopi mas. Shop den e tienda y restaurantnan aki y nos ta cubri bo parkeo. Y si bo sali cliente di luna, bo ta gana bo compra bek. Corda warda bo recibonan. Hey sis, hey bro, ban shop pa wo Ban den ban sushi stad. Oranjestad. Bo ta kere pa ta un mucha tan fácil? Pens'é un biaha mas. Nos ta di schedule yen i exigente. Skol, bijles, músika, baile, deporte, hunga i esei ta djaluna so! Bida di un mucha por ta mesun druk ku di nos. I mi ni menshoná e stress! Yuda nan enfrentá nan dia ku Kedi Farmaton Syrup, un kombinashon dushi di vitamina i minerales plus lysine ku lo stimulá nan apetit pa asina yuda nan krese saludabel ku yen di energia. I si mami tambe tin stress manera mi? Tin cápsula di Farmaton specialmente pa mami y papi. Ke di Farmaton pa un mucha saludabel y contento. Subway Platters, perfecto pa cada momento. Subway, eat fresh. Abo ta buscando un auto elegante, un auto cu estilo, un auto espacioso, Un auto cu un bahul grandi y sigur un auto cu un entertainment system cu usb y bluetooth ready y laga mi bisa bo, un auto cu ta bin cu su alarma y aparte di esey auto ki nan no ta horte. Bin aki nan na showroom di Ultimate Automobiles pasobra cu aparte di tur e beneficionan cu e auto aki tin, tin 5000 florin di descuento. Esey ta e automatic savings cu nan ta ofreciendo bo awor aki. Yega aki nan na Ultimate Automobiles den e showroom puntra pa. Mister Franco right here y e lo duna bo tur informacionnan. You keep playing where you shouldn't be playing And you keep thinking that you'll never get burned Ha! I just found me a brand new box of matches, yeah And what he knows you ain't had time to learn These boots are made for walking And that's just what they'll do One of these days these boots are gonna walk all over you La petite robe noire, my new couture dress, Guerlain. Nos ta 53 minuut pasá di 12. Nos ta probando ke bai ku kaya kontakto ku Kòrsou uh, pa sikiera nos un chispa di loke ta pasando pasobra awe un dia ku nos mester papia ku Kòrsou pasobra um, nos ke hasi algo en bibo ku nan pa wak kiko ta situashon um, di Kòrsou. Nos por bisa bo ku ainda e akshon ta kontinuá. Nos no tin aktualisashon riba e kasonan den korte ku tuma lugá awe mainta pa unu, para e akshon, dos, bringa gobièrnu ku medida ku nan a imponé i tres, airport di Kòrsou a demandá pa no tin problema pasobra aparentemente vários trahadó tòg a keda sin bin traha i e por desrumpí e operashon di aeropuerto. Eso era komo tal Curaçao Airport Partners a demandá e sindikato pa make sure ku nan por garantisá operashon, ounke ainda nan a sigurá ku operashon di aeropuerto ta kontinuá normal, no tin nada einan. Nan ta, nan ta hopi, como ta bisa? No, e palabra, mi gusta e palabra rabiá, pero mi no causa ningun confusion. Pero nan ta un tiki manera um, no contento cu henter e situacion, no? Aeropuerto, ma tende cu nan kita coriente, hendenan no por pasa um, den e traffic lights nan, ya, pasobra No tin koriente ku nan a kit'é i awor kita den dia. Mas ki rato bira nochi i Korekto, nos sa si varios kaminda esaki lo bira mas peligroso na Kòrsou. Varios kaminda a kuminsá pèrdè koriente aumenta tempran i ora nan a bai investigá si ta esei ta relashoná, si nan a konfirmá ku aparentemente pa straño ku e por zona tin varios sektor ku unda ku tin hende mester den nan pa e por traha, pa e nan pone traha i e hendenan ei no a aparesé na trabou. Nos esei ta pone ku varios post no ta tin hende, no ta bemand, ku a pone ku e aparatonan òf a para i no por a sigui i ku no ta suministrá koriente i esei ta bastante. I varios lugar na Kòrsou e ora a krea e pániko ku ah nan a kuminsá kita koriente. Anto esei ta krea e pániko por ta innesesario ku dor di falta di koriente preshon di awa ta bai abou, pasobra no tin pòmp pa manda e awa, pòmp di gasolin no por. Gasolina no por wordo manda y nan a bisa tambe e problema no ta zo zo erg. School tambe. Schoolnan a wordo cera completamente. Mayoria di nan to pasobra schoolnan catolico a bisa cu nan si ta bay tin school, pero minister a manda un carta ayera pa bisa pa tur mayor tene nan yunan na cas pa seguridad. E problema di gasolin no ta cu no tin gasolin, tin suficiente gasolin, pero nan ta blokeando e entradanan, salida di loke ta Curoil por ehempel, cu mester suministra e gasolin pa e pompnan di gasolin. E nan ta e problema. Algun di nan, nos a comprende cu a abastece nan tankinan anticipando e problema, entonces era pone cu nan no tin e problema ey ainda, pero tin varios caminda cu si gasolin a caba. Pero e mesun cos e lo bay desemboca pa, perdon, pa esunnan cu ta bayendo e, e parti aeropuerto, no? So te mesun compania aki di eh, isla ta esun ku ta suministra e fuel pa e avionnan. Berdad ku nan por abastece, pero ei ta yega un caminda ku nan a dicidi ku no sali mas ni nan bo tin e problema, no? Korekto. Tin pregunta pakiko nos no tin hendenan di Kòrsou ta un motibu ta ku tur nos kontaktonan ku nos tin komunikashon kuné normalmente awor aki Nan mes ta den aire i nan no por interrumpí nan programashon ku ta komprendibel. No opstante esei, nos ta probando ku nos amiga, nos ta hablando ku Nicole, nos ta hablando ku Aubrey, Aubrey Ayanga, nos ta hablando ku Nicole Maduro, nos ta hablando ku Glenn Thomas. Tur awor aki ta okupá ku nan respektivo transmishonnan. Nan a pidi diskulpa ku nan no por a yuda nos awor aki, pero e situashon ta keda unu tenso. Nos ta spera ku dentro di poko riba noticiacla dot com bo por aktualisá e informashon ei. I tambe pregunta pakiko dediká tantu tempu na esei ta pasobra ku e ta un un bo no ta tur bo haña un kaso manera un paro general na un isla ku por afektá e otro isla. Dus ora ku nos ta deem it necessary nos ta rearrange nos programashon òf den e kaso ki nos frekuensia òf fluho di notisia pa tunele mas importansia. Desde un rato pasá nos a kombersá tòg tokante e problema bo pone item awe den notisia donde nos a basa e echo ku tin lugánan pa refugiadonan ku lo bini for di Venezuela. Tin un oyente ku a duna mi práktikamente algu similar, pero Dios imaginá bo si, i ke Dios no lo kiera ni la Virgen, ku algu, ya, Kòrsou a su mes den e problema manera nan ta awor aki, djes, djes kuantu sindikato tin? Binti piko sindikato a gewoon pone Kòrsou plat. Si en kaso ku Kòrsou tambe lo mester por tin e nesesidat di por pone manda poko hende Aruba, esei tambe lo ta un lugá pa por hostan. Pa mi usa un palabra bunita. Esei ta loke m'a haya for di. Anto e ta kai direktamente den man di Rampenbestrijding. E no ta kai den man di ni Rode Kruis ni ni gobièrnu direktamente, pero Rampenbestrijding tin esaki pa prepará pa e kalamidatnan ke ku lo por tuma lugá. Por ehèmpel si mañan na Kòrsou nan kuminsá na kima e isla, ke Dios no lo kiera, bo sa kuantu di e yunan di Kòrsou lo tuma direkshon tambe pa Aruba Como di e islanan cu ta mas cerca y di isla ruman. Dus, djis pa tene cuenta y refiriendo bek na nos prome item di awe cu a causa un cierto conmocion den nos comunidad rond di e hecho cu, ya, nan ta bay traha un na Dakota of ta nort ta wordo ocupa e centro di deportivo Petillo Cruz ta un rol. No. Djis tene bosnan kalma pasobra pa nos yega te na e fase ei, nos tin ku kana ainda hopi largu promé ku nos yega. Tito, na e momentonan aki buskando e kontakto di Kòrsou pa pone nos na altura kiko ta tumando lugá. So awe mainta mi tabata sigui Tele Kòrsou i praktikamente henter Kòrsou, trahadónan en espesial, ta sinti nan mes yegá. na tambe kanta, manera nan ta bisa, kanta e welga aki. Mi tabata tin e momento na unda un autobus chauffeur a bisa, nos no tin sindikato, nos no tin organisashon, nos ta man ariba nos mes, pero nos ta balorá nan presensia i nan tambe ke pone trabou abou. Pero ya, kiko bo ta gana si nan sera e cao ku Isla? E kabayero a menshoná loke mi ta gana. Mi tin ku gana, pasobra si tin paro na Kòrsou, no tin baimento skol, no tin baimento trabou, bo no por yega aeropuerto, tur esei ta un ròl. P'esei mes si Kòrsou drecha, nos tambe ta drecha i p'e motibu ei tambe ku mi ta support e e welga aki ku tumando luga na Kòrsou for di awe mainta diesor. Ti tuma algo algo? Nos ta tumando nos ta den kontakto ku TV Direct di Kanal Diestres di Kòrsou. Tin hopi kos ku a wòrdu hasí, pero bo mes sa lamentablemente ta e kosnan robes bo ta tende promé i e kosnan positivo nunka no ta yega, Maurilio. No, korekto, korekto. Di un manera òf otro bon ta un kos ku mi tin kustumber di dje na Hulanda kaminda hendenan ta hopi mas mondig i e ku e ora e ta trese kuné ku bo ta bai sinti bo un hende ku ta keha. Parti di loke ta e transmishon tumando lugar awor aki na Kòrsou. Nos por wanta tambe di haña un forma mas dirèkt ku nos koleganan di Kòrsou ku awor aki manera bo a bisa kaba. E problema ta basikamente ku nan tur awor aki ta den nan propio transmishon. Korekto, nan ta probando hasiendo tur lo posibel pa tuma kontakto ku nos. Tin dos ku no a bisa nos nan ta bai manda algu aki rato pa nos, pero nan ta tumando un break pasobra nan a traha around the clock, nan a bai kas. Relax un rato, pero tòg nan ta bezig ta suministrá nos e informashon. Mi ta spera den e próksimo tres minütnan ku nos falta ainda ku nos por haña informashon, pero kos ta ta bastante interesante. Mi por haña algu aki dies minüt, dus si bo da mi permiso, Kòrsou ta kla ku nos aki dies minüt pa nos haña informashon. Anto e ora nos por kombersá, nos ta bai kombersá ku Nicole Maduro. Ku ta un e anchornan estelar di Tele Curaçao ku ta kabando aki rato, aki dies minuut, anto e si por, si bo duna mi permiso Ruben, nos por bai den kadena i pa asina kombersá ku Nicole Maduro pa haña sa ultimo informashon na Kòrsou di kiko ta e situashon. In the meantime, ban papia algu positivo di art ku Aruba Art Fair. Ku mainta, por sierto, nos Ruben, nos a wak e dama ta pinta henter un muraya, un muraya djaki baya. Ken sa e ta fio? Perdon, sí, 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 sí. Okay. Anto nos a conversa. Este es más comentar, no? Sí, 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 hopi sí. grande. Correcto. Ho, ento, um, minister dat nan televisa. Wow. Imaginabo un cuadro pareu ta costa 5 mil dólar. Of mas. Imaginabo un muralla je grande. Awo, um, e restaurant su nombre, no te acuerdo ahora aquí. O'Neill. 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 E tabata tempo Jamaican. Si, e, si, pero e tabata hopi tempo pasá e la ora de habri. Promenade. Promenade. Ok, imagina bo, pa hendenan ku no sa esun nobo, ku ora esunnan bieu di Promenade, e restaurant ei na banda, e parking lot ku tin na banda, e muraya grandi su tras. Ja. Masha grandi mes. Candy, Candy Reina. Candy Reina Rasmijn. Rasmijn. Ta, ta un encabeza entre otro un parti di organisacion, anto e na San Nicolas a menta a hiba palabra riba e parti Candy aki. Rasmijn, mi ta parti di e PR team di Aruba Art Fair. Mi kier bisa en prome instante masha danki na tur e miembronan di prensa cu ta presente awe. Nos di Aruba Art Fair ta hopi excited di ta akinan na San Nicolas. Caminda unda awor aki finalmente tur cos ta tumando luga, caminda unda e cayanan di San Nicolas a bira un plataforma di arte, caminda unda tur nos artistanan local y internacional ta haciendo un desplego di creatividad y tambe treciendo union entre artistanan local e internacional, creando un plataforma cu ta e en realidad e vision principal di Aruba Art Fair ta pa uni tur e artistanan tanto local como internacional. Cria un un plataforma cu por wordo usa pa nos haci intercambionan entre hobennan di Aruba cu por bay exterior y asina mes tambe e hobennan di exterior por bin Aruba y pone Aruba den e Google Map como un plataforma di locual ta den e area di arte. Nos kier invita e comunidad di Aruba pa bin anto pa ta parti Di e evento aki ku lo tuma lugá e fin di siman aki na San Nicolas, nos por a wak kaba ku tin diferente obranan di arte ku a wordo hasi dor di diesnuebe artista internashonal kaminda unda nan a pinta. Diferente experiencianan den e comunidad, diferente conan di cultura di San Nicolas. Nos kier invita pa bosonan bishita nos website, bisita nos Facebook page, caminda unda boso lo tin mas informacion di tur e entradanan y tur e eventonan cu lo tuma luga e weekend aki. Asina aki tambe mi kier invita un di nos artistanan cu awe ta celebrando su dia di independencia di Mexico, Ku e su nomber ta e meneer Genaro Chilangos, ku e ta di e grupo Chilangos ku ta trahando den e entrada di San Nicolas, un arte hopi bunita, anto e lo bai kompartí un tiki mas ku nos di lokual nan ta hasiendo akinan na Aruba i pa e Aruba Art Fair. Tabata Candy Reina Rasmijn ku a papia riba e Art Fair, despues tambe a bin Minister ku ta papia tambe komo Minister di Kultura riba e parti aki. Mainta, ta kere la bira kostumber awor ku tur siman nos ta pariba na San Nicolas i esei ta yenda mi sigur ku orguyo. No ta bai ta e ultimo biaha tampoko pasobra mi ta kere e fin di siman aki komunidat di Aruba den su totalidat mi ta kere esnan ku ta sigui social media Ta sigui medionan di komunikashon por a mira tur e aktividatnan ku ta tumando lugá. Hopi pregunta nos tras si mi bira wak e muraya ku ta bezig ta wòrdu pintá akinan pa un di artistanan ku t'ei internashonal. Ke mi mi invitashon sigur ta pa pueblo di Aruba bishitá e Art Fair aki e wikènt benidero, djabièrnè, segun mi djasabra, djadumingo ta e dianan públiko pa bishitá i wak tur e obranan di artistanan internashonal. pero tambe local cu ta bezig ta haciendo nan obranan den nos caya akinan. No ta solamente pintura, tin hopi obranan tambe cu ta wordo haci pa loke ta trata artesano, e e e e ambiente cu nos tabata buscando pa San Nicolas pa loke ta trata e Cultural and Heritage City poco poco ta haya forma, ta haya bida y p'esey ta importante cu awe nos ta para akinan y cu peticion tambe na prensa cu nos sa. Ku hopi bia no ta fásil pa organisá eventonan na San Nicolas, mi ta kere nos mester ta konsiente di dje, pero mi ta kere ku e trabou bunita ku a wòrdu hasí te ora kinan, e esfuersonan grandi, nos a kabi tin apertura di un museum dos dia pasá kinan na San Nicolas, dentro di poko nos lo bin bèk pa loke ta trata e Community Museum ku ta wòrdu habrí, despues di esaki nos lo ta bèk pa e apertura di Cosecha ku ta habri su portanan tambe na San Nicolas akinan, kimen mi ta kere. Un tras di otro ta brinda oportunidatnan pa krea di San Nicolas, ku ta e meta prinsipal di loke nos ta obitando, dje invershonnan ku ta wòrdu hasi pa krea un atrakshon nobo pa nos turismo, pero tambe un sentro kaminda ku nos propio hendenan tambe por bin buska nan identidat bèk, bin bishitá, bin konosé i manera mi a bisa dia nos a habri e kaminda tambe di Promenade, bo por mira e diferensha grandi ku ta wòrdu Okashoná kaba ku tin komo konsekuensia konan sumamente positivo pa San Nicolas. I di mi parti na e organisashon di Art Fair tambe no ta fásil. Mi sa ku e organisashon òf e evento a krese ariba e organisashon aki. Si nos mira kasi dies artista segun mi ku nos tin internashonal i na kaminda nos haya lokalnan tambe ku ta join i ta forma parti di e totalidat. Si nos mira loke ta bai tin e wikènt aki, kaminda ku ta duna oportunidat na e aspekto kulinario, ku djabièrnè tin e auction dinner ku ta bai tuma lugar, e parti di fashion show, parti di arte kontemporaneo, di arte den tur su fasetanan, kaminda nos por a mira ku artistanan a tuma edifisionan ku tabata bashí over. Yama doñonan, tuma over galerianan ku a habri mientras tanto den e kaya aki tur den e spiritu di loke ta wòrdu propagandá pa loke ta trata e kick off aki ku Aruba Art. Ei nos ta interumpi e kombersashon ku Minister Oduber pa nos bai Kòrsou. Nos tin kontakto en bibo ku Kòrsou awor aki. Por fin nos a logra i nos koleganan di Kòrsou a logra come true pa nos. Na telefòn mi tin via Telecuraçao direkto Nicole Maduro. Nicole, felis merdia. Danki pa a A tòg hasi lo último, lo máksimo por nos por a kòmbersá ku bo awe mainta òf mèrdia, nèt promé ku nos sierra di nos edishon. Abo a kaba awor aki. Konta nos, felis mèrdia for di Aruba, kiko ta pasando na Kòrsou? Felis mèrdia pa bo tambe i pa bo oyentenan. Klaro, nos t'ei pa informá pais bisiña Aruba tambe. Na e momentunan aki, manera bo san sa, nos ta meimei di un paro general dekretá for di ayera ofisialmente. dor di bintitres sindikato aki na Kòrsou. Te ainda nos por bisa tur kos ta relativamente trankil, pasobra na e momentunan aki e sindikatonan repartí Entre shete sede ku nan a designá, nan a keda repartí kaminda nan a bin ta reuní for di maintanan trempan. Nan ta pendiente awor pa veredikto den korte pa disidí riba e ora i kiko nan próksimo paso lo ta. Te ku awor aki sí nos por bisa efektonan a keda sintí sí kaba, mirando ku gran parti di trahadónan di Aqualectra, ku ta nos kompania di awa i koriente aki na Kòrsou, nan no a bai nan boka di trabou awe mainta. Dus esaki ta tin efekto direkto pa komunidat, paso sinkuenta pa 60% di e isla te ku un ratu pasá no tabatin koriente. Aparte di esei skolnan tambe ta será awe, pues muchanan ta na kas, hopi mayor e ora i a haña nan mes obligá tambe di keda kas ku nan muchanan si no ta tin otro manera. I ya, awor kolektivamente Kòrsou wardando kiko e próksimo paso lo ta di parti e sindikatonan aki. No, señora Nicole, si mi comprende bon, e ta tin su debido efecto coriente cu ta hopi hende ta puntrando si esey lo bay awa lo bay. Bo ta confirma cu entre 50 pa 60% di e isla no tin coriente, motibo directo di e resultado di e accion aki. Con a para cu e parti di gasolin? Pasobra tambe ta tin indicacion cu esey lo por a Wordo desrumpí. Nos skuchaba mainta bisa ku no ta pasobra ku no tin gasolin, pero tin gasolin, pero eh, no tin e forma pa yega di un banda pa otro banda pa transportá e gasolin. Esei lo tabata un posibel of efekto, si nos wak bek den historia na momento ku tin sierto welganan di sierto sindikatonan, p'esei nos a menshoná esei tambe e oranan trempan di mainta, pero un rato despues nos a haña konfirmashon entre otro de kompania di kombustibel aki na Kòrsou ku ta Curoil ku tur kos ta trankil en todo kaso, pasobra manera bo ta bisa e kombustibel t'ei, nos tin reserva pa basta largu pero hopi biaha e trahadónan kisas ta blòkia sierto entradanan ku trùknan no por mobilisá i yega na pòmpnan di gasolin, pero esaki no ta e kaso na e momentunan aki, te ainda tur kos ta relativamente trankil paso e sindikatonan. Mobilisá. Te ainda tur ta na e sedenan ku nan a designá pa reuní awe mainta. Nos no sa tampoko si nan ta bai mobilisá i si nan mobilisá mes, di ki forma efekto esaki lo tin. Ok. Dus señora, e por empeorá si dado kaso, por ehèmpel, si hues duna nan rason ku nan por sigui wèlga, si mi a komprendé el bon, Nan lo bai di nan base i mobilisá i ku tur e konsekuensianan ku por tin. No ta tin ningun indikashon di disturbio na Kòrsou pa esaki? No, wak, awor aki tin tres kaso andando den korte. Unu prinsipal ta esun di e wèlga original ku tin kasi tres siman kaba andando ku ta e kontratistanan ku tin kontrakto ku Refineria Isla. Donan ku ta traha pa nan, esei ta e promé kaso ku ta den korte. Bo tin tambe Curaçao Airport Partners ku ta manehá aeropuerto di Kòrsou ku a entamá un kaso kontra trahadónan ku a disidí di wèlga awe pa join e kousa na modo di bisa e paro general. I e di tres ku ta esun bo por bisa den e konteksto di kasonan den korte ku lo por tin efekto pa e paro general. Hustisia pa loke nan ta bisa ta tacha nan derechonan di manifestashon. Anto esei pues sigur e veredikto di e kaso ei vooral lo por tin efekto riba lokual nan lo por disidí, e posibilidat di lokual nan lo por disidí despues di dos or awe mèrdia. Pero Si nan ta bai mobilisá si òf nò, esei niun hende no tin konfirmashon na e momentunan aki i pues tampoko nos no por bisa si ta bai tin disturbio si òf nò. Nicole ta Curuben, un pregunta masha trankilo, relashoná ku e welga era wòrdu yamá djes roe mainta. Nan a pone un tempu pa bisa nos ta kaba kuater or, nos ta kaba ocho or òf e ta indefiní pa loke ta trata tempu? No, e wèlga keda dekretá ofisialmente ayer anochi, ku awe ta bini un paro general, pero niun hende no sa Kon largu e lo dura? Si, pasobra wak, nan por yega na un solushon. Por yega na un solushon satisfaktorio pa e bintitres sindikatonan aki ku nan ta bisa ku nan ta deskontinuá e paro general. Esei ta si nan yega na algu ku gobièrnu di Kòrsou. Pero si esei no sosodé, tampoko nos no por bisa na e momentunan aki si e paro general aki ta bai un di dos dia. Esei ta un pregunta hopi grandi na e momentunan aki. E lider desde e caso aki di e welguistanan di tur e 23 sindicatonan ta keda Errol Cova? Sí, señor Errol Cova ta mas bien e consehero principal, bo por bisa e ta encabeza e paro general aki, pero claro tur e 23 sindicatonan tin nan propio lidernan sí, anto cada bes ta nan ta reuni hunto cu señor Errol Cova pa fija e proximo paso. Ok, Nicole, duidelijk. Mi kier agradeci bo inmensamente pasobra nos sa cu boso tambe ta druk bezig ta cubri e esaki pa Curaçao mes. Di nos banda danki, keda pendiente, nos ta wak si mañan ainda of mas laat nos por comunica un biaha mas cu bo pa sa kico ta sucediendo, con a resulta cu e resultado di e casonan sumario y e accion mes di Curaçao awe mainta. Thank you so much. Sí, semper na òrdu. Mi ta kere ta bon idea bèrdat ku bosan cha ku e tim di Tele Curaçao mas den oranan di atardi ora ku kisas ya kaba tin desaroyo den e paro general aki. Sigur sigur. Thank you so much. Felis merdia. Te Bon, despues. felis atardi pa bosan oyentenan tambe. Te despues. Bueno, escucha, nos a logra tòg ku Nicole Maduro ku ta e presentador Ta di. bon, ta bon bo splika ku Nicole Maduro ta e mucha di Aruba ku ta Sí, na su Tele tata ta Kòrsou. Rubiano, e ta na esí na Aruba, segun mi tambe sí, anto bibá na Kòrsou, kasá na Kòrsou hopi tempu kaba i e ta un di e anchornan prinsipal awor aki di Mucha Mauro blond, Bon Dia, ku ta mucha pasa blond, noticia. sí, korekto. E ta tur mainta e tin su programa hunto ku Glenn Thomas, e tabata prome anchor di Telenoticia na Kòrsou, awor aki e ta presentá Mauro Bon Dia ku ta un di e programanan mas sintonisá na Kòrsou mainta. Tambe dus awor aki el a e ta suk awor aki ku a pitch in pa Glenn Thomas ku awor aki tambe ta den aire pa nos por haña tur e informashon. Dus basta informashon e ta bastante bezig, tin 60% ta hopi tòg Di Kòrsou ku no tin koriente, kasonan sumario ku resultadonan ta bin ta aki dos, aki 45 minüt nan ta haña sa i basá riba e resultado di e kasonan aki ta determiná e próksimo ratonan kiko e kon e ta bai desaroyá, e akshon ta desaroyá, si e ta keda resolví, si e ta kontinuá, si e ta empeorá. Si e ta bira mas grandi i kon e ta afektá Kòrsou. Bo sa ku e welga aki ta asina bon organisá, na mi opinion, witando Mauro Bondia awe mainta, ku nan a nan network, nan network a habri kompletamente, no? Korekto. Dus nan a pone na shete diferente Parti di Kòrsou. Korekto. Dus si en kaso mester para aki, nan ta sigui aya. Nan ta blòkia un kaminda aki. Tur kaminda Korekto. na shete be shete, manera ku meneer Cova a menshoné awe mainta, nan ta na shete shete, pa asina por keda kla ku tur kos. Korekto. E ku su ruman hòmber, Alcides Cova. Oke, ta, e ta interesante. Sigur, sigur. E ta interesante i mi ta spera ku un solushon wòrdu lográ hopi lihé, Pasobra ami ta ke tu bai pensa, kòrda ku nos ta na dos siman. Mañan ta nèt dos siman for di elekshon. I mi no puntra di e fecha. Korekto, nos a faya, nos a faya. Si, pero loke ta mas interesante tambe. Elekshon ta ta hungando un ròl di wòrdu posponí si òf no. Korekto. Kualke mi ta kere ku ta kos di mas fásil, pasobra manera por ehèmpel awe, Si bo konosé un tiki di Kòrsou su bida nokturno, Punda, Punda Vibes nan ta yam'el. Tur djaweps anochi ta manera un shopping night, manera un Carubbian, pero den henter Punda tur e tiendanan ta abrí, everybody is walking up and down. Na par'é. Na ser'é. E ta promé víktima, manera Mariano Heiden a bisa ayer anochi, e ta promé víktima ku a kai di a konsekuensia di e paro general aki ku ta e Vibes ku a wòrdu kanselá awe nochi. Nos ta ser e promé víktima, korekto. I e loke ta hopi importante tambe ku nan ta ainda na nan sede. Tanten ku nan ta na nan sede, nan ta trankil. Ora ku nan subi kaya, please, mi ta roga pa nan no subi kaya, pasobra ora nan subi kaya i mas largo nan keda den nan sede, ya, bo no sa kiko nan ta bebiendo, whatever, anochi kai. Korekto. Ti ki ora nan ta yega? Tanten ku nan ta na nan sede, ok, pero ora nan subi kaya. Esei ta 30 di mei. Nan a subi kaya unda ku nan pasa, kiko nan haña nan kaminda, nan ta ta, bon, nos no por kompará, pero spera ke no bai esnan leu, spera ku mi trobes. En fin, esei ta informashon ku nos tin pa bo awe Ruben, diesocho minüt pasá di uno. Anto mi ta invitá bo pa ta bèk ku nos mañan sinku pasá di diesdos, unda ku un bia mas nos lo informá bo detayadamente di loke pasa aki na Aruba, tambe na Kòrsou i ròt otro partinan di mundo, manera ku nos so sa di hasi. Ruben? Aruba esey ta final di nos edicion. Mi kier aprovecha na invita bo cordialmente pa awe nochi no perde. Awe ta bay tin e anochi di Carubbian Too Sweet. Ta nos gaina aki, nos rangernan ta tocando cu ta ECB Soca Trai Soca for everybody awe nochi. Y invita bo tambe cordialmente pa mañan merdia cinco pasa di diesdos pa un otro edicion di Noticia Cla Merdia a traves di Power FM. Corda. Bo tin ku keda huntu ku nos ariba Power TV, pasobra asina ku nos kaba aki, Julissa Margarita ta on ku Power News. Anto Ruben, Danki Tito. Danki Ruben, anto tambe por cierto bar di di Carubbian, ya ku bo tin nan, bo ta haña chance di wak tur e e arte ku nan a desplegá, e yuana grandi, pasobra tur hende ke bin wak e yuana ora aki, Everybody's talking e about the wowonan famous riba, yuana. e wowonan den halto di e otro edifisio. E mural di e muchu me Correcto. ku a pinte i tin asina hopi kos mas ku bo bai bo tin muchu mas kos pa wak E awor muraya, aki. e muraya ku ta skibi We Culture. We Culture. Shownan, te mañan ku Dios ke pasa un felis merdia i Ruben ta bek ku bo kirato ku mas di loke ta kuminda aki na Aruba. Te mañan ku Dios ke. Ey, esaki ta Power FM, 101.7. Bon bini den Power News. Mi nomber ta Julissa Margarita y mi ta cla pa acompaña bo den e siguiente rato cu informenan di mas importante di dia. Keda bo semper bon informa cu Power News. Ainda e atracador cu a mata un ciudadano na Wayaca ta fugitivo, pero posibelmente herida. Asina vocero di Ministerio Publico Ann Angela a informa prensa ayera tardi. Manera conoci, ayer merdia a tuma lugar un atraco pisa ariba un cas unda cu tiro a cay y unda tabata tin dos victima di cual uno a fayece y e otro a resulta herida. Ministerio Publico ta considera e caso aki uno hopi lamentabel y cu a shock comunidad di Aruba y sigur famianan di e victimanan. Cu algo asina por a sosode den dia cla den un bario trankil ta casi inimaginabel, Angela a sigui bisa. Polis y Ministerio Publico a start mesora cu investigacion y a lanta un asina yama TGO, Team Grootschalig Onderzoek, loke kier men cu e investigacion ta wordo atendi na grandi cu un team grandi di recherche. Angela a informa tambe cu a logra caba pasonan importante. Entre nan ta menciona cu a haya un auto cu ta di interes pa e investigacion. Di parti di polis y Ministerio Publico un suplica ta bay na ciudadanonan di Aruba pa duna mas tanto informacion posibel. Si sa algo of ta mira algo, informa polis mesora. Ta danki na informacionnan cu a haya te cu aworakí cu a yega asina leu caba den un investigacion y cu por ehempel a haya e auto, Angela a bisa. Polis na mes momento a clarifica cu tin dos informacion eroneo ta circulando, principalmente via di medionan social. E prome ta cu e di dos victima di e tiroteo di ayera tambe a fayece. Esaki no ta corecto. E di dos victima ta stabil. E di dos informacion ta cu lo tabata tin un atraco ayera na Safe Lot na Noord. Esaki tambe ta incorecto. Mientrastanto, e kurpa di e víktima ta den beslag pa un patólogo for di Kòrsou hasi e outopsia djaluna otro siman. Asina e vosero di Ministerio Públiko Ann Angela a konfirmá na prensa. Kuerpo Polisial kier avisá ku nan ta investigando e kasonan di awe i a pone èkstra vigilansia riba kaya pa restablesé òrdo i pa pueblo por ta trankil. Tambe nan kier recorda pueblo pa por fabor meld cualkier informacion inusual via di e tiplijn di polis na 11141 of yama central di polis na shen. Power News a gradici Noticia Cla pa e compilacion di e informacion aki. Minister di Turismo, Transporte, Sector Primario y Cultura, Otmar Oduber, ta satisfecho cu e conferencia di turismo Happiness 360 World Tourism Day Conference. El a elabora ariba happiness, e felicidad y amabilidad cu nos bishitantenan ta keda papia di dje ora cu bishita nos isla Aruba. Minister Oduber a expresa cu ta un placer pa tin tur hende presente como parti di nos isla su World Tourism Day Conference cu e topico Happiness. Tin cu bisa cu mi ta sumamente contento na prome lugar p'e calidad di e conferencia cu nos tin. Cu calidad mi ke men e personahenan cu ta acompaña nos ora nos wak un secretario general di WTO cu ta hunto cu nos, ora nos wak un presidente di FCCA cu ta acompaña nos, Michelle Page, y naturalmente gran cantidad di dignatarionan como tambe di parti UNESCO cu nos tin representantenan akinanan. Mi tin cu bisa cu ta un di e conferencianan cu durante e ultimo añanan cu mi a bishita cu mas tanto nos a logra acumula un gran cantidad di personahenan importante den e industria cu e punto y agenda cu nos a pone, topico di agenda cu nos a pone cu ta e Happiness Index, ta uno cu sigur ta bay tin un influencia hopi grandi den e forma di mercadia y strategianan cu ta bay wordo sigui den futuro. Pakiko nos a bisa esaki? Nos a bisa na diferente ocasion, nos sa cu nos turismo en berdad a conoce un periodo hopi positivo durante e ultimo añanan. Nos ta papia hopi bia di e influencia y e trickle down cu nos ke for di e turismo aki pa cu nos hendenan, bienestar pa nos hendenan, bienestar pa nan bario, bienestar pa nan famia y naturalmente e felicidad ta bay hunto cu e bienestar aki. Nos no por bende Aruba como un One Happy Island si e propio personanan cu ta biba na nos isla no ta hendenan cu ta feliz, no ta conforme, no ta satisfecho cu e producto cu nos ta ofrece nos bishitantenan. Y p'esey ta importante pa midié. E no ta un midimento facil pasobra hopi biaha hende por ta desatisface pa diferente motibo, pero ta importante pa como nacion nos percura mas y mas cu nos ta keda ricibi bishitantenan riba un isla, cu nos hendenan tambe ta conforme cu e maneho cu ta wòrdu hiba, conforme cu e calidad di bida cu nos propio hendenan ta biba den e destinacion ei. P'esei awe ta importante, mi ta kere nos ta bai ta logra tambe forumnan internacional ariba e topico aki, mirando cu Aruba ta un dje prome islan of e prome isla den Caribe cu ta aplica esaki dentro di su maneho. Bon, pa Oficina di Turismo tin diferente meta tras di conferencia aki. Un di nan sigur ta posiciona Aruba, posiciona Aruba, e business case di Aruba, tanto aña ta manehando turismo, exitonan, pero tambe sigur lesnan cu nos a siña y tambe pone den contexto special, locual ta haci nos unico ta cu nos ta asina dependiente di turismo y esey ta haci e business case, si bo por un di otro manera pa describie, di Aruba algo unico tambe. Pues posiciona Aruba, promove Aruba di un otro angulo. Y pa logra esey nos tin diferente prensa tambe, no prensa tradicional, pero nos tin prensa manera CNN Traveler, National Geographic Traveler, nos tin Forbes tambe akinan, Business Insider y asina otro mas tambe pa yuda nos logra meta ey. Un otro meta ta, claro, ta pa trece conocemento kinan y comparti esaki cu bo comunidad local, cu bo stakeholdersnan tambe. Mester bisa cu e conferencia aki ta ta uno gratis y esaki ta den colaboracion cu United Nations World Tourism Organization. Y e di tres parti ta tambe hunto cu United Nations World Tourism Organization. Claro, e plataformanan ta haci posibel tambe cu nos ta sigui posiciona no solamente pa medio di prensa, pero pa medio di e colaboracion y e partnership cu nan tambe yega na un sigur públiko mas amplio. I bo por nota tambe ku partisipantenan ta inkluí mas ku shen partisipante internashonal i tur kontinente na mundu ta representá den e konferensia aki tambe. Dus esei tambe ta sigur no solamente bishitante pero yuda den trese e mensahe di Aruba, kiko ta Aruba, konosementu di Aruba dilanti for di un diferente ángulo. Nos cultura a resalta durante e conferencia aki, ya cu esaki ta un factor importante pa e felicidad di tanto nos bishitantenan como tambe di nos comunidad. Mi ta agradesí eigenlijk na e instancianan manera ata y tur esunnan cu a zorg pa e conferencia aki por a bira un realidad. Y sigur cu e tema di happiness ta algo hopi importante pa, ya, mi ta bisa pa Aruba, mirando cu Aruba ta cargando un logo pa mas cu casi cuarenta of mas cu cuarenta aña caba cu ta e One Happy Island. Pero si nunca bo no ta mira cu el a wordo midi den e comunidad como, ya, kico ta e parti di happiness. Anto den e conferencia aki locual ca resalta hopi ta cu bo mester tin un manera con pa midi e happiness di e pueblo, di e comunidad eigenlijk cu ta biba rond di e parti turistico. Anto esey ta resalta den e dia di awe, mi ta kere mañan tambe un poco mas, pero e punto ta keda crucial, kico cultura ta significa den e mundo turistico. Cultura y turismo ta hopi importante pa mira nan hunto, pa motibo cu ora cu nos ta promove turismo, bo ta mira lastu añanan cu cultura ta un di e aspectonan cu ta haci e producto turistico algo fuerte. Si bo wak tur caminda tin World Heritage Sites, tin cultura intangibel, tin diferente cosnan cultural cu ta pone cu si bo promove cultura, bo ta promove turismo mas fuerte. Pero pa bo promove cultura y turismo na un manera responsabel, ta hopi importante pa bo traha cu e cultura bibu di un pueblo. No crea culturanan cu ta superficial, cosnan superficial cu nos ta ofrece e turista, anto despues ora e turista bay e no ta parti di bo bida diario. Mi ta kere ku tur pais i tur siudadano di tur pais ta hopi orguyoso di nan kultura. Akinan na Aruba nos no ta diferente. Nos kultura ta hopi importante pa nos. Manera a wòrdu papia awe, no solamente e e kultura di di kiko nos ta pensa, pero kultura di kiko nos ta kome, nos kuminda krioyo. E kultura pa Aruba tambe ta e nos músika i i tur e diferente kosnan ta enserá e e kultura di un pais. Anto pa nos, nos idioma di papiamentu ku ta wòrdu papiá na Aruba, Boneiru, Kòrsou tambe, pero e idioma tambe ta e parti di kultura ku ta importante. Anto tur esei, tur e tópikonan a wòrdu kubrí awe den nos konferensia ku diferente di e oradornan, inkluendo nos Minister di Turismo i Kultura. Pasobra Pa nos keda komo un pais, Aruba keda komo un pais ku ta duna servisio ku ta outéntiko, esei ke men nos tin ku keda serka di nos kultura tambe, pa nos por duna e servisio di sinku estrea ku e ekselensia ku nos tur kier. E konferensia awe a terminá i a konta ku partisipashon di mas di shen delegado internashonal, entre nan prensa i invitadonan. A konta ku un partisipashon grandi tambe di invitadonan lokal. Power News tin muchu mas pa informá bo, keda bo huntu ku nos pa mas informashon despues di nos korte komersial. San Nicolas. What's up? Where have you been? Where? Where are you now? Your light has been dimmed down. Your color has faded. Gone. Where's the dance that brought life to the city and streets? That unique sound and music and beat. Come back to me, my dear San Nicolas. We need you more than ever to shine again. We will have the chance for our city to come back to life. 16, 17, 18 of September. Blazing, passion, rocking, confidence. Past has become present. Art will rise in Sunrise City. Hey subi ban nos tur den stad Ban shop den Oranjestad Baya pa trabou, pa sali of pa sport Sapato, tas, beyesa y hopi mas. Shop den e tienda y restaurantnan aki. I nos ta kubri bo parkeo. I si bo sali kliente di luna, bo ta gana bo kompra bèk. Kòrda warda bo resibonan. Hey sis, hey bro, ban shop pa wo Ban den ban sushi no. stad. Oranjestad. Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta gratis i surf pa solamente 50 dollar cent pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home bishita digicelaruba dot com. Hues komisario a prolongá detenshon di R. Daniz djamars ku ocho dia. Daniz a keda detení djasabra último basá riba ku e ta wòrdu sospechá di menasa ku sendemento di kandela, segun vosero di Ministerio Públiko, Ann Angela. Pa loke ta e akusashon, esaki ta a base di keho entregá pa e presidente anterior di Parlamento, Marisol Lopez Tromp. Señora Lopez Tromp durante di un entrevista a splika e susedido i pakiko a haya nesesario pa entregá un keho. Pa di tantísimo bes ta asina ku Parlamento ta haña sea un un menasa òf sea palabranan ta wòrdu hibá den direkshon di Staten ku no ta pa lei bo por bisa ta kastigabel. Den kaso kinan no ta trata mi persona riba su mes, pero ta trata instituto Parlamento ku mester ta safe i mester ta un lugá ku ta wòrdu respetá. I na momento ku ta tin un siudadano ku a haña ta bon pa pone un menasa ku ta bai kima e lugá kinan, esei tabata motibu ku mi a wòrdu, bo por bisa, avisá di e menasa aki i ku ta mi deber e ora pa komo voorzitter pa e instituto Parlamento bai e ora recherche pa entregá un keho. Mi ke subrayá ku imaginá bo ku si lo ta asina ku nos Parlamento di Aruba wòrdu kimá, e no ta djis e edifisio, e ta e señal tambe ku bo instituto demokratiko di bo pais, e kas kaminda ku pueblo ta representá i debatenan tin ku tuma lugá, ta wòrdu mirá ku el a wòrdu kimá no solamente na Aruba pero tambe den eksterior. I e señal ku esaki ta duna mi ta kere ta algu hopi malu mes, pasobra pa kualkier motibu ku un siudadano por sinti ku e ta kana ku un preokupashon òf un pena òf e ta rabiá òf e ta por ta hostiná mes, tin e kamindanan pa kana pa ku esaki i mi no ta kere ta na su lugá pa bai kometé aktonan di destrukshon i muchu ménos aktonan kastigabel. Aki ocho dia, si en kaso fiskal ta konsiderá ku e lo tin ku keda den detenshon, e lo wòrdu hibá dilanti di hues komisario, kende lo tuma desishon tokante kon lo sigui kuné. Asina vosero di Ministerio Públiko Ann Angela a informá. Señora Mervin Wyatt Ras a tuma posishon di e stul di presidente di Parlamento i awe a inisiá ku e promé reunionnan poní ariba agenda pa wòrdu tratá. En todo caso mi a haya un peticion, mi a haya dos peticion, tanto di fraccion di mep como di fraccion di avp pa reunionnan y un ta pa pa nos yama un openbare vergadering y e otro ta pa yama un bijeenkomst. Y e ora awoki nos ta den comienzo cu Minister Zievinger pa un reunion cu tin cu continua, esaki ta mi prome reunion, un reunion publico y nos kier yama e ora, e ora mi a dicidi cu mi ta yama e ora un bijeenkomst. pa nos por skucha Minister di Hustisia huntu ku diferente profeshonalnan pa asina nos por hasi preguntanan na nan pa nos por prepará nos mes si nos ta bai tin un reunion públiko. Pasobra dos petishon a wòrdu hasí. grandi, anto bo tin ku bouw e op i mi ta kere ku e ora pa nos por haya nos tur miembro di parlamento por haya sufisiente informashon pa asina nan por hasi nan preguntanan pa nos por debatí tambe a base di kontenido, ni no djis tira palabra pa otro pero ku nos por debatí tambe a base di kontenido i p'esei mi ta skohe p'e e forma einan. Sí, mi tin ku bisa ku planesnan ta hopi, planes tin hopi kos tambe ku ta pendiente ku nos mester rònt af. Por ehèmpel, nos tin e lei di ombudsman ku mi ta kere nos mester finalisá. Nos tin tambe e staatsregeling ku a bin sierto kambio den dje ku nos mester keda kla kuné. Tambe nos tin e e verzelfstandiging di parlamento, hasi parlamento mas independiente pa e tin su body pa e por ta un órgano manera ku e mester ta, tambe ta den ta para. I tambe e proseso di digitalisashon di parlamento ku ta un proseso ku den tempu ku mi tabata presidente kaba el a kuminsá i awor ke mi por kontinuá kuné tambe. Banda di esei tambe mi ta kere ku nos tin ku bai sigui traha riba nos reglamento van orde pasobra tin diferente kambionan ku bo ta bisa moderno ku nos mester bai sigui introdusí pa asina nos elevá e forma di traha ku nos tin den parlamento i tambe e diferente bo ta bisa evaluá e diferente kosnan ku tin ku wòrdu hasí den parlamento mes pa hisa e kalidat di e trabou ku nos ta duna na pueblo. Presidente di Parlamento a enfatisá ku e ta spera di por konta ku sosten di tur frakshon i staf den Parlamento den e aña su dilanti. E sapatonan di hustisia ta kede grandi, segun Guilfred Besaril di frakshon di mep. E mandatario di hustisia no ta komprondé e kontenido di su tarea ya ku pa loke ta trata seguridat di nos komunidat e no mester a yega na e punto aki. E parlamentario a toka algun punto ku e lo kier hasi den e Ministerio di Hustisia. Señora Evelyn Wever-Croes a kuminsá ta menshoná un par di punto importante di e Masterplan di Hustisia, kual ta esun di protehá nos fronteranan. Ta p'esei mi ta bin ta elaborá di basta dia kaba ku mester redefiní e tareanan di wara nos kosta. Ta p'esei m'a bin ta elaborá ku mester buska un mihó manera di protehá nos lamá. Si Kustwacht, ku ta stashoná na Kòrsou, no ta brinda nos e servisio, wèl anos mes tin ku bin bèk e sistema di radar anto. Pues ta kuminsá promé pa mira kiko ta eksistente, dus un evaluashon di e proseso eksistente, i si no por mehor'é, anto ora nos tin ku bin ku un solushon. Por igual, anos a bisa, komo Movimiento Electoral di Pueblo, nos sí ta kere den e trabou ku e helikòpter a ehersé, e sosten ku el a brinda na den diferente área, no solamente pa ku kombatimentu di kriminalidat, hustisia, pero ta tin diferente momentonan tambe kaminda ku e servisio di helikòpter tabata nesesario, por ehèmpel ora ku turistanan tabata pèrdè patras di nos kostanan òf nan ta ta pasa den malu. Patras di nos kosta, kaminda ku ambulans no por yega, e nana e helikòpter ta yega i e ta duna un servisio. Pues anos ta kere den e proyekto helikòpter i e mester bolbe bèk. I nos a bisa ku si p'e aña aki e no bolbe i si avp no hasi esfuerso atraves di su Minister di Hustisia pa ku esaki bolbe bèk den servisio den momento ku Movimiento Electoral di Pueblo, den momento ku pueblo depositá su konfiansa den mi persona, e helikòpter ta bolbe bèk. Nos a papia di redefiní e tareanan di polis di bario. E proyekto Polis di Bario no a duna e resultado ku nos tabata kier i awoki tin un sentimentu den pueblo ku nan ke mira mas blou riba kaya i nan ke mira nan barionan protegí. Señor Besaril ta sinti e falta di konvivensia di parti di e Minister di Hustisia pa ku e nesesidatnan ariba tereno di hustisia, spesialmente seguridat i prevenshon. Keda bo ku nos, despues di nos korte komersial nos tin nos último informenan pa awe. Yes! Awo bo ta trut of bo ta dir? Dir. Oh! Awel mi ta derbo, klik riba VOD. Der abo tambe di klika riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di 24 ora. Mi ta derbo tambe pa klik riba VOD. Setar. Creando conexion. Subway Platters, perfecto pa cada momento. Subway, eat fresh. Bon tarde, bon tarde, bon tarde meneer. Mi por a tuma bo pedido. Nam un Hawaiian bacon, pineapple, anto sele combo. Ok, bo mi ta sele combo pa. Ki bo kier di bebe? Bo kier e biggie size? Bo kier e koi ku chili of bo kier e koi ku fries? Ku strawberry lemonade, anto cambia batata pa chili. Wendy's, now that's better. Esey ta tur. Of algo mas? Ay si djis nam un frosty pa mi hiba kas. Small, medium of large? Junior, no lubida mi Hawaii. Ful e siman aki World Health Organization konhuntamente ku Pan American Health Organization ta organisá e Siman di Bienestar i Salud. Na Aruba a kambia un tiki i a adapt'é na un tema ku ta toka e temporada aki i a skohé pa hasi un siman di konsientisashon di moskita. E idea tras di esaki ta pa alertá nos komunidat ku e temporada di yobida ta drentando i ku mester ta bon informá di Aedes aegypti, dengue, chikungunya i Zika. E idea ta dus pa prome ku awa kuminsá yobe, nos tin komunidat ta kombersá un entre otro kuminsá papia atrobe di dengue, chikungunya i zika, hasi un topiko interesante pa asina hasi tur hende konsiente tambe kon pa prevení esakinan. Nos ta bisa semper prevení kriadero ta simplemente bo ta kontrolá rònt di bo kas. E ta un tarea hopi simpel i lastimamente hopi hende no ta hasi el. Pa gele koorts mosquitobestrijding esaki ta trabou ku e inspektornan ta hasi diariamente tur dia den e solo i nos ta bisa ku e koperashon di pueblo ta esensial. Simplemente dor di kontrolá rònt di nos kasa nos ta baha e kantidat di kriaderonan aktivo tin di e sangura Aedes aegypti, e sangura tan konosí ku pia blanko ku preto. I dor di hasi esaki bo ta zòrg ku bo tin ménos ménos sangura i ménos posibilidat ku bo por ku e malesa di dengue, chikungunya i zika por wòrdu transmití riba nos isla tambe. Dus nos ta bisa ku un tarea hopi simpel ku lastimamente hopi hende no ta hasi. Nos ke sigui stimulá pueblo i bisa ku esaki ta hopi nesesario. Sigur awoki ku awa no ta kai ainda, ophetonan ku no ta wòrdu usá, barinan innesesario, hemchinan innesesario, skòternan ku ta wòrdu usá òf kasi ku no ta wòrdu usá, ku tur esakinan ta kriaderonan potensial ku ora awa kuminsá yobe ku esakinan ta bira kriadero aktivo. Na Aruba nos tin kantidatnan grandi di sangura i e sangura Aedes aegypti ku ta e sangura ku por pasa e dengue, chikungunya i zika ta biba den kriaderonan ku ta kontené awa redelijk limpi. Nos ta haya hopi yamada di sangura di, nos ta bisa yamadanan di muggenoverlast, kasonan di molester di sangura, simplemente pasobra nos tin hopi sangura riba nos isla, solamente nan no ta sangura ku por pasa e malesa. Nos ta bisa gevalnan aki semper e doño di kas por kontrolá su mes, kontrolá wak si tin kriadero si òf no, wak si ta haya e ophetonan ku ta kontené awa i ku tin e larvanan di sangura den dje, i simplemente dor e basha esaki afó bo ta zòrg ku bo ta limitá e posibilidat ku bo por haya malesa aki. Ku bo famianan por influensiá dor di dengue, chikungunya òf zika. Tur e yamadanan aki dus ta wòrdu tratá na GKMB. Simplemente nos ta hasi kòntròl di bi, nos ta kontrolá wak si di bèrdat tin e molèstia di sangura i si no ta tuma nota di esaki tambe ta wòrdu fumigá pa baha e populashon di sangura atrobe pa limitá posibilidat ku bo por haya e malesanan aki plama riba nos isla. Dus e sangura ACGT ta presente riba nos isla, sigur riba kantidatnan mínimo kompará ku den region. Pero nos ta sigui recomenda bisa tur hende cu awa lo cay y ora awa cay semper ta conoci cu e cantidad di sanguranan ta bay subi y di mesun manera e malesnan aki ta bay worde transmiti mas hopi riba nos isla atrobe. Dus e full e meta di e siman ta dus pa prome cu awa cuminsa yobe pa. Duna e atencion debido na esaki, pakico ta importante, nos niun no kier pa nos famianan haya dengue, chikungunya of zika y ke simplemente e controlnan aki nos ta y ke programa di siman aki ta pa haci e topico atractivo atrobe den pueblo y pa tin tur hende ta papia erover prome cu awa cuminsa cay di e manera aki preveni e plamamento di e malesanan aki riba nos isla y recorda un y tur cu nos salud ta den nos mesun man. Desde aña 2013 a tuma nota ku e kantidat di kriadero i kasonan konfirmá di dengue, chikungunya i zika a baha konsiderabelmente i ta spera ku pa aña 2017 e trend aki kontinuá i bira ménos ainda. Masha danki pa escoge nos como bo plataforma pa noticia. Ami ta Julissa Margarita, mi lo ta mañan back den otro edicion di Power News. Pa motibonan inespera, Entertainment News cu Ralph Maduro ta keda posponi pa otro biaha. Cuida bo curpa, cuida su manda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.